Patalo fatu le suafa manu malo tatu wali o Yesu Keriso o le polkalame fo le nei o le ola fou ia vi ia le atua o mfaifona maua le nei ava noa tal ton foi o lo ia lava le fa manuanga le atua ia te oe malo ainga ia o le alofa na o le atua e le fa ilunga ina se tasi o lo alofa mai ia i tatou malava ai o le afionga le atua e fia moli mo tatou le nei lava aso ia e fia faitauina le tusi le nei a Paulo le kalesi Korinito le lua al Korinito mata upo lima ia alona fai upo sfulu male fitu e fa pea o le nei a fai o ia Keriso se tasi o le tangata fowia ua mavae mea tuai fauta ua faafouina mea uma ole manatu e fia faautuina ai le aʻoʻoga o lenei taeao o lenei aso ole olaga ua suia ia olaga fou lea na afio mai mo lo tatou alii o Iesu Keriso o le faamoemoe ina ia suia o tatou olaga ia iai se suiga mai le mea sa tatou iai agaʻi se mea o loo finagalo le atua e faagaʻi ai o tatou olaga pei la ona molimau le apostolo i le tusi lea afai o ia Keriso se tasi o le tagata ia ua fou ua mavae mea tuai a ua faafouina mea uma o le ola faafouina e ala ia Iesu Keriso o le olaga ua suia mai i le isi mea agaʻi le isi mea a maiga i le maulalo i le maualuga vai i le malosi ia o tulaga na lea e faatatau i ai le aʻoaʻoga o le aso lenei mai a tatou vaavaai i le faiupu nei pei ona amata mai le faiupu e sefulu ma le fitu a sau ai lava e tau mai le faiupu e lua sefulu ma le tasi o le suiga tele lenā o loo iai ona e amata i le tagata fou fai mai ua mavae ai mea tuai au ua faafouina ana mea uma ae faasolo mai lalo le faiupu ae o le faiupu e lua sefulu ua faapea mai le apostolo o lenei o sa vali i matou a Keriso o le olaga suia la leʻaleʻe faataua i le aʻoaʻoga o le tagata ua fou lona olaga e ala iā Keriso ua faafouina lona olaga iā Keriso i aso uma ma le lamafutaga ma le alii a o le suiga lea ua teʻi ua agaʻi atu i ai le apostolo fai mai ua fai ai le tagata ma sa vali a Keriso o le suiga la lea e matagofie tele pei ua faaaga vaaina ai e le atua le tagata e fai mana sa vali e fai mana ave feʻau fai mai o sa vali i matou a Keriso pe ua ai oe mai le atua iā te outou i matou te ole atua i o sui i matou a Keriso ia outou lelei ma le atua le tagata fou ua faafouina ae lea ua fai ma sa vali a Keriso e alu e ave le feʻau i tagata ina ia latou lelei ma le atua mai o le finagalo lana o le atua mo o tatou e faaolaina o tatou tagata faafouina suia ae o lona faamoemoe foʻi ia faaogā i tatou e fai mana sa vali fai mana ave feʻau pei lava ona tatou silafia le olaga lenei tatou te iai e faaogā i le atua le isi tagata e fesoasoani i le isi tagata o a foi ni suiga ua iai o tatou olaga i lenei vaitau ma faamanuiaga a le atua sa faaogāina ai e le atua nisi ina ia fesoasoani lea ua alai ona tatou penei ma faamanuiaina i tatou e le atua ua fai ai tatou ma mea faigaluega a le atua e fesoasoani atu i soifua o tagata peita sa faapea ona iai ni suiga sa aga lelei ai le atua i nisi sa fai ma sa vali ia i o tatou tagata o le uiga foʻi lenā o le feʻau o loo tatou o taletalanoa i ai o le finagalo o le atua i le olaga fou iā Keriso ia fou o tatou olaga maua le suiga e ala iā te ia a le faamoemoe ia tatou tulaʻi e faaogā o tatou olaga tatou te oe ave le sa vali a le alii o Iesu ina ia lelei tagata ma le atua o le faamoemoe lenā ia fai i tatou ma sa vali
ale ali o Yesu Keriso, sa vali a Keriso i mātou, lea ua mātou o atu e whai mātou masui o Keriso, ma le whiau ia o tou le lei ma le atua. O le olanga suia lana. O te talitonu fo e leise mea silio na vea ma wha mao ninga i tangata o le lua mafutanga ma le atua, e tusa o le olanga ua suia. Mai se lava pea fai e sila fia oe le toa tele, ma se itua inga soifuanga sa e soifua ai sila fia le toa tele, a te ua vai se isi suinga ua si tia ai lo tangata, ua ese mai le olanga sa e masani ai, a ua si tia oe, mai se lava le tūlanga lea, ua fai oe matangata e wha manui e ina ainisi, ona olo e taulongolongo atu le tala i le lei a Yesu Keriso, ina ia wha le lei ai soifua o isi tangata. Ua wha mao nia i le nasuinga e nisi, e sa o ala e eile o la fou ia Keriso, lea ua lato wa aia ia te oe ia mai lato uma ua wha pēnā ona suia e le atua o lato uolanga. Mai o le winga fo ilina o le manatu ma le whiau o le nei aso. E fina ngalo le atua ia iai le suinga i o tatou uolanga e a mata i lo nalo Yesu ua fio i tutono o tatou tangata o na whaafouina i tātou e whai matangata fou, a o le unga, ma le wha moe moe, i a whaao ngā i tātou e whai alo na whina ngalo, e whai maana sa vali. Sa vali o le tala le lei, sa vali o le whiau o le ali o Yesu Keriso, o le wha moe moe, suia ai o langa o tangata, a wa a wheliwa ina ai tangata, i a wheliwa ina le nao ainga, wheliwa ina le nao e kalesia, wheliwa ina le nao whaapotutonga o mālo, o atunu e o lava le lalolangi a na whaapea e moni ma o le fitua inga whiau ne i soi fua tangata uma. Ai se ma o le fitua i mānei o le lalolangi la tātou wolai. A wa o le a whai tangata uma ma sa vali a Keriso e mori le whiau. Ina ia le lei tangata ma lo lātou atua. Ia whaamanuia le atua i lau whaafonga mai. Ia anga le leifo i le atua ma ia au ngāle nei whiau i a te oe. Mai se foi o au mai tātou uma, o le wha moe moe, tangata fou, wha fouina, mai ia whai ma sa vali a Keriso. Wha manuia le atua i lau wha fonga le nei aso, ona o swafa o Yesu.